Empreza estatál Timor GPP kolabora ho Autoridade Nasionál Petroleum hamutuk ho lia-na'in husi munisípiu tolu iha Kosta Súl, hanesan Manatuto, Manufahi no Viqueque, hala'o serimónia rituál iha postu administrativu Natarbora, munisípiu Manatuto, hodi husu lisensa ba natureza antes hahú lansamentu ba prosesu levantamentu bloku mina-rai Pualaka, nune'e mós fatin seluk identifikadu iha Kosta Súl. Prezidente Timor GPP Rui Maria Alves Soares hateten, serimónia rituál ne'e halo hodi husu lia-na'in atu hamulak ba natureza tuir tradisaun ne'ebé iha, hodi loke dalan ba prosesu levantamentu bloku Pualaka no mós sira seluk nian, liuliu ba mina ne'ebé identifikadu iha rai okos, hodi ba futuru bele halo esplorasaun. Ezekutivu Timor GPP ne'e informa atividade projetu sísmiku ka levantamentu ne'e hodi haree dadus iha rai okos, depois halo análize, interpretasaun no akumulasaun. Buat hotu-hotu la'o ona, ita hein halo lansamentu de'it. Lansamentu ida-ne'e para pasu ida primeiru atu buka ita-nia rikusoin ne'ebé iha rai okos. Liuliu mina, ita rona dala barak Pualaka ne'e sempre mina ita bakuru, bakuru de'it. Maibé estudu inísiu ne'ebé ami halo, mina ne'e bele potensialmente bele kobre hotu to'o iha munisípiu tolu ne'e. Agora atu hatene loos estrutura ne'e, ou volume ne'e, ka, ou montante iha okos ne'e hira-hira, para ita bele dezenvolve hanesan indústria ida, ita presiza halo prosesu sira. Ohin ne'e ita halo tiha serimónia kulturál para husu lisensa. Ida-ne'e hanesan ita timoroan, kultura ita tenke respeitu, ita la'o tuir kultura, husu bensaun ba beiala sira para ita la'o ne'e, ita buka loos, dadus tékniku sira mai bele hatudu loos katak ida-ne'e maka fatin ne'ebé ita-nia mina ne'ebé Maromak ou beiala sira fó hela mak ne'e. Ne'e para ita bele halo perfurasaun karik, etapa ida tuirmai atu halo perfurasaun karik, ita bá tidin mákina ne'e, tidin loos ida mina iha ne'e para ita bele bá hodi hasai mai. Nune'e mós lia-na'in Luis da Costa Dotel afirma, liuhusi serimónia rituál ne'ebé hala'o, loke dalan hodi fó fatin ba tékniku sira atu kontinua hala'o servisu hodi identifika rikusoin ne'ebé pertense ba fatin hirak ne'ebé define ona no lia-na'in husi munisípiu tolu, liuliu postu administrativu hitu ne'ebé pertense iha área prontu servisu hodi akompaña prosesu tomak iha prosesu levantamentu to'o halo esplorasaun. Oan sira ne'ebé ohin ami konsidera hanesan prezidente no matan makerek ne'e badaen. Ne'ebé durante liuhusi prosesu naruk ida ne'ebé ami ne'ebé la haree ho matan. Rona de'it ho tilun katak naran hanesan ne'e, naran hanesan ne'ebá. Maibé ba kalan kmanek ida-ne'e, ho tempu ida-ne'e ami hamutuk. Ami lisan munisípiu tolu. Hamutuk ita hodi malu ho malu. Taka liman harohan ba avó kukun sira, avó helik sira. Rai lulik sira hotu. Mezmu sira lian ita la rona, sira-nia na'in ita la haree. Maibé ita fiar ho esperansa katak lori sira-nia kbiit tomak, sira-nia beran tomak maka ohin halibur ita atu haree no atu kaer. Sá maka durante ne'e rona de'it naran. Iha fatin hanesan, administradór Natarbora José Ramos hateten ho halibur malu husi lia-na'in no lisan oioin iha munisípiu tolu hamutuk iha Natarbora hahú loke ona dalan no husu ona lisensa ba natureza no hanesan uma-na'in prontu servisu hamutuk hodi apoiu tomak atividade ne'ebé mak sei hala'o iha fatin ne'e. Ba uma-na'in tomak ne'ebé maka ohin ita-boot ninia prezensa iha ne'e la'ós mai hanesan ema indivíduu, maibé mai hanesan uma ho ahi ida. Reprezenta lisan ida, reprezenta lulik ida, reprezenta natureza ida, reprezenta forsa ida. Ohin ita konsentra iha ne'e, fiar katak ba oin ita-nia forsa ne'ebé ohin ita halibur, ita na'in hira halibur, reprezenta sira tomak, reprezenta sira matan-delek tilun-diuk, reprezenta sira ne'ebé ita la haree ho matan, ita hotu konsentra iha ne'e, atu ita hotu-hotu iha ida de'it, hanoin ida de'it, forsa ida de'it, hodi buka no buka saida maka ita laiha. Hafoin halo serimónia kulturál, ofisialmente kontinua hala'o lansamentu ba projetu sísmiku, hodi hala'o levantamentu dadus husi kompañia hodi identifika fatin hirak ne'ebé rikusoin iha rai okos, nune'e foti dadus, halo análize no halo perfurasaun iha futuru mai.